Wel, nawn ni ddarllen gyda'n gilydd te o 1 Samuel 8. Dyna lle ni wedi cyrraedd yn ein cyfres ni. Mae ar y sgrin neu allwch chi, fy'n argymell bod chi'n troi at y Beibl. A na i ddarllen y bennod i gyd. 1 Samuel 8. Wedi i Samuel heneiddio, penododd ei feibion yn farnwyr ar yr Israeliaid. Joel oedd ei fab hynaf ac Abeia ei ail fab, ac yr oeddent yn barnu yn Berseba. Eto, nid oedd y meibion yn cerdded yn llwybrau ei tad, ond yn ceisio elw, yn derbyn cildwrn neu bribes, ac yn gwyro barn. Felly, cyfarfu holl henuriaid Israel a mynd at Samuel i Rama, a dweud wrtho, yr wyt ti wedi mynd yn hen, ac nid yw'r dy feibion yn cerdded yn dy lwybrau di. Rhoi ni nawr frenin i'n barnu, yr un fath ar holl genhedloedd. A gofidiodd Samuel ei bod yn dweud, rhoi ni frenin i'n barnu. A gweddiodd Samuel ar yr arglwydd. Dywedodd yr arglwydd oedd Samuel, gwrando ar y bobl ym mhopeth y maent yn ei ddweud wrthyt, oherwydd nid ti, ond my fi y maent yn ei wrthod rhag bod yn frenin arnynt. Yn union fel y gwnaethant â mi o'r dydd y dygais hwy i fyny o'r aifft hyd heddiw, sef yng ngadael a gwasanaethu diwiau eraill. Felly hefyd y gwnaant a thithau. Gwrando nawr ar ei cais, ond gofala hefyd y fod yn ei rhybuddion ddifrifol ac yn dangos iddynt ddull y brenin a fydd yn teyrnasu arnynt. Mynegodd Samuel holl eiriau'r arglwydd wrth y bobl oedd yn gofyn am frenin ganddo, a dweud, dyma ddull y brenin a fydd yn teyrnasu arnoch. Fe gymer eich meibion a'i gwneud yn gerbydwyr ac yn farchogion i fynd o flaen ei gerbyd. Gwna rai ohonynt yn gapteiniaid 1000 a chapteiniaid 100 ac eraill i aredig ei dir ac i fedi ei gynheiaf, ac eraill i wneud ei arfau rhyfel ac offer ei gerbydau. Fe gymer eich merched yn bersawresau, yn gogyddesau ac yn bobyddesau. Cymer hefyd eich meisydd, eich gwynllanoedd a'ch gerddi o lewydd gorau a'i rhoi i'w weision. Bydd yn degymych yd a'ch gwynllanoedd ac yn ei rannu i'w swyddogion a'i weision, ac yn cymryd eich llafurwyr a'ch morynion, eich bystych gorau a'ch asynod ar gyfer ei waith ei hun. Fe ddegymach defaid a byddwch chwithau'n gaeth weision iddo. Ar dydd hwnnw byddwch yn protestio oherwydd y brenin y byddwch wedi ei ddewis, ond ni fydd yr arglwydd yn eich ateb y diwrnod hwnnw. Gwrthododd y bobl wrando ar Samuel. Na meddent y mae'n rhaid i ni gael brenin. I ni fod yr un fath ar holl genhedloedd, gyda brenin i'n barnu a'n harwain i ryfel ac ymladd ein brwydrau. Gwrandawodd Samuel ar y cwbl a ddywedodd y bobl, a'i adrodd wrth yr arglwydd. Dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, gwrando ar ei cais a'r hof frenin iddynt. A dywedodd Samuel wrth yr Israeliaid, ewch adre bob un. Amen. Iawn, wel, recap bach i'r rhai o'ch chi sydd ddim wedi bod falle yn rhan o'n cyfres ni, a falle bod e'n swnio chydig bach yn rhyfedd bod ni'n dod mewn fan hyn. Yn 1 Samuel, beth i ni wedi bod i gweld yw ein bod ni yng nghyfnod y barnwyr, a mae hynny yn digwydd ar ôl i'r Israeliaid cael eu harwain i wlad yr Addewid. Mae Duw yn rhoi popeth sydd ei angen arnyn nhw i gael bywyd hyfryd a gret. A mae'n dweud dau reol os chi'n cofio. Cwbl sydd eisiau chi wneud yw gwrando'r beth fi'n gweud a cael gwared ar yr holl dduwiau ffals oedd yn Canan ar y pryd. Syml. Wel, mae'r neges yn syml. Oedd e ddim cweit mor syml i'r Israeliaid wrth gwrs. A beth o'n i'n gweld te oedd bod nhw ddim wedi cael gwared ar yr elunod, y duwiau ffals, a'i bod nhw wedi troi cefn ar Dduw a wedi dechrau addoli duwiau pobl Canan. A mae Duw wedyn yn cosbi. Mae'n cosbi y bobl. Mae'n ei cosbi nhw nid er mwyn ei dinistrio nhw,
ond mae'n ei cosbi nhw mwyn amlygu rhywbeth iddyn nhw, ei bod nhw angen Duw. Fel ei fod ei wedyn, cam 2, yn anfon barnwr, mwyn dod â nhw yn ôl, eu tynnu nhw nôl, mwyn iddyn nhw allu addoli Duw ei hun. A felly mae hwnna'n bwysig bod ni'n gweld y drefn yna. Yn Israel, beth mae Duw yn wneud, a mae dal i wneud e heddi ar adegau, mae e'n cosbi, nid mwyn dinistrio, ond mwyn dod yn un ôl, mwyn amlygu ni, i chi angen Duw. Chi angen dibynnu ar Dduw, chi angen troi at Dduw a pwyso'n llwyr ar Dduw ac ar Dduw yn unig. A felly, ymhenod 7, tro diwethaf nathon ni edrych wneud wrthnos diwetha, ond wythnos cynt, dyna pam falle fi'n canolbwyntio ty bach mwy ar hyn. Dyma nhw o'r diwedd yn edifarhau os chi'n cofio. Dyma Samuel yn dweud wrthyn nhw, mae yna wahaniaeth rhwng teimlo'n euog am eich pechod a troi oddi wrth eich pechod, edifarhau. Mae'n un peth i gydnabod eich pechod, mae'n beth arall i edifarhau, troi i ffwrdd. A felly, dyna sy'n digwydd ym mhenod 7. Maen nhw'n dod i sylweddoliad, maen nhw'n dechrau hireithi neu teimlo'n drist galaru, neu galarnadu falle dylwn ni ddweud, am yr arglwydd. Maen nhw'n dechrau gweld beth maen nhw yn methu mas arno. A mae'r arglwydd yn dweud wrthyn nhw, wel, trwy Samuel, os ych chi wir yn sori am eich pechod, gadewch y diwiau ffals. Gadewch yr unod a dewch yn ôl i faddoli i. Ac penod 7, adnod 3 a 4, dyn ni'n gweld a bwriodd Israel ymaith y Baalim a'r Asteroth ac addoli'r arglwydd yn unig. O'r diwedd, maen nhw'n cael gwared ar yr eilunod. Dyna'r newyddion da. A wedyn, dyma Samuel yn gweddio, os chi'n cofio, dros y bobl. Dyma wrth i Samuel weddio ac offrymu poeth offrwm. Oen dyn am o flaen yr arglwydd mewn addoliad, mewn poeth offrwm fel arwydd fod yr oen yma'n cymryd y gosb am bechod yr Israeliaid. Yn sydyn, dyma'r arglwydd yn dod â buddigoliaeth ar union yr un pryd dros y gelyn y Philistiaid sydd yn gysgod i ni o beth mae Iesu wedi wneud drosto ni. A felly, dyn ni'n gorffen y benod ym mhenod 7, yn adnod 13 ymlaen, os oes Beibl gyda chi trowch ato fe, darostyngwyd y Philistiaid ac ni ddeithant eto i diriogaeth Israel. Yr oedd llawr arglwydd yn erbyn y Philistiaid holl ddyddiau Samuel. Adferwyd i Samuel y trefi, roedd y Philistiaid wedi ei dwyn oddi arni, ac yn y blaen ac yn y blaen. Ac dyma Samuel yn treulio y blynyddoedd yn barnu Israel. Gallech chi ddarllen hwnna bron fel and they lived happily ever after. Okay? Oedd popeth yn gret. Wel, mae Samuel nawr yn gwasgu fast forward. I ni'n mynd i ddiwedd bywyd Samuel ym mhenod 8. Mae yna ddarn o amser wedi mynd. Mae'n dweud wrthyn ni, oedd Samuel yn falle o gwmpas 25-30 mlwydd oed. Nawr wedi i Samuel heneiddio, penod 8 adnod 1. Felly, ni ddim yn gwybod pa mor hen yn union. Mae rhai yn awgrymu fod e'n bron a cael llythyr gan y frenhines. Bron a taro'r triple digits, y cant. Pinnau mae hynny'n wir ni ddim yn gwybod yn iawn. Ond mae'n heneiddio. A mae amser nawr i rhywun arall i ddod i arwain yn Israel. A beth i ni'n dod i glywed yw fod e'n dewis ei feibion. Mae'n dewis Joel ac Abeia. Ond mae problem gyda hynny. A'r broblem yw bod nhw ddim yn cerdded yn llwybr eu tad. Beth yw'r gwahaniaeth te? Wel, oedd Samuel yn ffyddlon. Oedd Samuel, un concern oedd gan Samuel, sef plesio'r arglwydd. Oedd eisiau gwneud beth bynnag oedd yr arglwydd wedi alw fe i wneud. Ond, ni'n clywed am y meibion bod nhw'n ceisio elw, eu bod nhw'n derbyn cil dwrn neu bribes, a'i bod nhw'n gwyro barn, perverting justice. So, newid pethau fel bod pobl yn cael y bai neu ddim yn cael y bai. A mae hwnna'n anodd nag yw e. Dychmygwch fod yn sgidiau Samuel wedi barnu Israel a wedi bod yn ffyddlon yr holl amser yma, ond yn nawr, mewn eiliad, mae pethau wedi newid yn llwyr. Samuel sydd wedi dewis nhw, cofiwch, ond mae pethau wedi newid nawr, a fod mae yna bobl sydd yn aniwiol yn arwain y genedl, sydd wedi cael ei dewis i fod yn
yn arweinwyr ac yn farnwyr. A mae hwnna'n adlewyrchu rhywbeth i ni o natur pobl, nag yw e. Mor gloi, pan ni'n dibynnu ar arweinwyr, mae pethau'n gallu mynd yn ffradach llwyr. Yn gallu cael ei sbwylio. Un funud, gall gwlad gael ei arwain gan rhywun gret, ond yn y genhedlaeth nesaf, o fewn dim, mae pethau wedi newid yn llwyr. Mae'n dangos i ni, allwn ni ddim dibynnu ar bobl, oherwydd dyw pobl ddim yn para. Dyw pobl ddim yn dragwyddol. Ond be ni hefyd yn gweld yw, fel ni'n gweld yn achos Samuel, mae wedi trial i ore, mae wedi bod yn ffyddlon, mae wedi gosod llwybr, achos mae'n dweud wrthyn ni, dyw'r plant ddim yn cerdded yn llwybr ei tad. Nawr beth ni'n dysgu fyna te, wel, so pa mor galed chi'n gallu gosod esiampl diwiol i'ch plant chi, dyw hwnna ddim yn rhoi garanti y bydd y plant yn dilyn yn ôl i'ch traed chi. Does dim garanti ohono fe. O gwbl. Allwch chi ddim sicrhau hynny. Ond, mae yna wers fan hyn. Fod Samuel wedi gosod patrwm, fod Samuel wedi bod yn ddiwiol yn ei esiampl, mae e wedi gwneud un camgymeriad yn do fe. A'r camgymeriad mae wedi gwneud yw dyrchafu ei feibion i fod yn arweinwyr pan doedden nhw ddim yn bobl ddiwiol yn y lle cyntaf. A felly mae wedi rhoi platfform i'r feibion, mae wedi dewis rhain yn feibion, a doedden nhw ddim i fod yn arweinwyr. Doedden nhw ddim i fod cael y statws yna. A mae'r un peth yn gallu digwydd yn ein dydd ni, wrth gwrs, bod pobl yn cael ei dyrchafu oherwydd pwy yw eu rhieni nhw. Oherwydd bod eu rhieni nhw falle a statws a yn ddiwiol falle. Ond mae'n bwysig iawn bod ni'n gweld y rhybydd fan hyn, i chi ddim yn pwy ydych chi ger bron yr arglwydd ac yn ysbrydol oherwydd pwy yw eich rhieni chi. Sym ots da fi pwy ydych chi, sym ots pwy yw'ch rhieni chi. Nid dyna sydd yn rhoi hawl i chi, neu yn rhoi awdurdod i fod yn arweinydd, neu i fod wedi'ch galw i waith yr arglwydd. Dim ond un person sy'n gallu galw chi neu hynny, sef yr arglwydd ei hun. A fel mab i weinidog, sydd nawr yn weinidog, oedd hwnna'n rhywbeth o'n i'n gorfod gwneud yn siŵr iawn yn hynna'n, bod fi ddim yn gwneud hynny, bod fi ddim yn gwneud yn hynna'n, neu dewis yn hynna'n bron, neu bod pobl eraill, ac oedd pobl eraill wedi dweud wrthai gyda llaw, falle byddi di'n weinidog fel dy dad. Os fi'n dweud y gwir, nes i chwerthin ar bobl oedd yn dweud hynny wrthai, achos o'n i'n meddwl, sa eisiau bod yn weinidog. Sa'n gallu meddwl am unrhyw beth gwaith, os fi'n onest. Na beth o'n i'n meddwl pan o'n i yn arddegau. Achos o'n i'n edrych ar yn had ac o'n i'n gweld pa mor galed oedd e'n gweithio, pa mor anodd oedd e. Faint oedd e'n cael i gwestiynu a'i wrthod a'r pethau mae gyd. Ond, mae'r arglwydd yn galw fel y mae'r arglwydd yn galw. Ac os yw e'n galw, mi fydd e'n rhoi yr hyn sydd ei angen mwyn i ni gyflawni'r gwaith. Be sy'n bwysig yw bod ni yn ffyddlon i'r alwad mae'r arglwydd yn ei roi. Nid yn galw pobl sydd ddim yn ffyddlon, sydd ddim yn ddiwiol, sydd ddim wedi ei hachub. Ac yn amlwg fan hyn, dylai'r meibion ddim wedi bod yn arwain. A'r un peth i ni te, peidiwch â dyrchafu pobl os nag yw nhw wedi ei galw gan yr arglwydd ac yn bobl ddiwiol. Nawr, yn sgil hyn i gyd, mae problem yn Israel yn dos e. Mae gyda nhw arweinwyr nawr sy'n aniwiol. A mae hyd yn oed y genedl Israel yn gweld hyn. Mae'n broblem. Pennod 8, adnod 4. Felly cyfarfu holl henuriaid Israel mynd at Samuel i Rama a dweud wrtho, rwy ti wedi mynd yn hen ac nid yw dy feibion yn cerdded yn dy lwybrau di. Rho i ni nawr frenu ni'n barnu, yr un fath a'r holl genhedloedd. Nawr, pan i chi'n wynebu sefyllfa, beth bynnag yw y sefyllfa yna, mae'n sefyllfa anodd, reit? I ni gyd yn gorfod wneud penderfyniad nag i ni. I le ni'n mynd i droi am help. I le ni'n mynd i droi am help. Wel, mae'r Israeliad, mae hwn yn dweud rhywbeth wrthyn ni gyda llaw. Mae'r Israeliad yn troi at Samuel am help. Okay? Dyw hynny yn ei hunan ddim yn beth gwael. Mae yna le gwell i droi, sef yr arglwydd ei hun. Gallen nhw wedi troi mewn gweddi, a dyna mae Samuel yn gwneud. Ond, maen nhw'n troi at Samuel. Ond dyn nhw ddim yn troi at Samuel am help. Maen nhw'n troi at Samuel mwyn cael beth maen nhw moyn.
Sa'i os wnaeth chi sylwi, dyn nhw ddim yn troi at Samuel a dweud, Samuel, mae gyda ni arweinydd aniwiol, plis dweud wrthyn ni beth ddylen ni wneud nesaf. Maen nhw'n mynd, na, i ni'n gwybod yr ateb yn barod. I ni'n gwybod beth yw'r solution, i ni moyn brenin. Achos i ni wedi edrych o gwmpas ar bawb arall, a mae pawb arall gyda brenin, so wrth gwrs yr unig opsiwn yw bod ni'n cael brenin. Felly, i le maen nhw wir wedi troi? Wel, maen nhw wedi troi at bawb arall. Maen nhw'n edrych ar bawb arall ac yn dilyn eu patrwm a'i esiampl nhw. Nawr, gallech chi ddadlau gyda fi, wel, hang on, Aaron, os ti'n gwybod y Feibl, nag yw e'n wir fod Duw wedi dweud y bydden nhw'n gwneud hyn. Wel, mae hynny'n wir mewn un ystyr. So, os newch chi droi at Deuteronomium, pennod 17, adnod 14, na i ddarllen y beth bynnag, mae Duw trwy Moses yn dweud fyna, pan ddoi i'r wlad yma'r arglwydd dy Dduw yn ei roi i ti, a'i meddiannu a byw yn ddi, ac yna dweud yr wyf am gymryd brenin, fel yr holl genhedloedd o'm hamgylch, yna'n wir cei gymryd y brenin y bydd yr arglwydd dy Dduw yn ei ddewis. Ond un o blith dyfrodir yr wyt i'w gymryd yn frenin. Ni all i ddewis di'n estron ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae'n rhybuddio pa fath o frenin fydd e. Ond ydych chi'n gweld y broblem? Yn Deuteronomium, beth mae'n dweud wrthyn ni yw bod nhw'n troi at Dduw ac yn gofyn am frenin, ond fod Duw yn rhoi y brenin, mae yn ei ddewis ar eu cyfer nhw. Wel, beth sy'n digwydd fan hyn yw bod nhw'n troi at Samuel, a maen nhw'n mynnu brenin fel maen nhw moyn. Mae'n wahanol. Eu cymhelliad nhw yw nid fod nhw eisiau bod yn ffyddlon i Dduw, ond eu bod nhw eisiau beth mae pawb arall eisiau. A mae temtasiwn mawr i ni fod fel yna, dos e? I ni edrych ar y byd, ac i ni edrych ar beth sydd gan y byd, a mynd, bydde bach o hwnna'n neis i fi. Maen nhw'n edrych yn hapus, maen nhw'n edrych yn fodlon, i fi eisiau beth maen nhw moyn. I ni ddim mor bell i ffwrdd o hyn a falle byddwn ni'n meddwl. Ac oedd yn atgoffa fi o hanes Gideon, os chi'n cofio, yn Barnwyr 8 fi'n credu, a mae e'n dangos y perygl yma, lle mae Duw fyna'n darparu y buddigoliaeth yn ebyn y Midianiaid. A mae'r Israeliad yn dweud wrth Gideon, dyn ni eisiau ti nawr i fod yn frenin arno ni, achos ti wedi darparu buddigoliaeth ar ein cyfer ni. A mae Gideon yn deud wrthyn nhw, na, nid my fi a mab fydd yn llywodraethu arnoch, yr arglwydd fydd yn llywodraethu arnoch. Yr arglwydd yw'r brenin, fe sydd wedi dod â buddigoliaeth, nid Gideon. A mae'r un peth yn wir fan hyn. Y broblem yw bod nhw'n troi at Samuel, achos maen nhw'n meddwl mai Samuel sydd wedi dod â buddigoliaeth dros y Philistiaid. Mae Samuel yw'r allwedd i'w problemau nhw. A nawr maen nhw eisiau Samuel 2.0 os liciwch chi. Rhywun arall sydd yn sefyll yn y bwlch. Rhywun arall sydd yn delio gyda'i problemau nhw gyd. Os chi'n cofio nôl i benod 4, o gyda chi'r arch y cyfamod, ond nhw'n meddwl mae'r arch ei hunan oedd yr ateb, yr allwedd. Nid y Duw oedd yn preswylio yn yr arch ac yn gweithredu trwy'r arch, jyst yr arch, jyst mynd yr arch o'n blaen ni, bydd popeth yn iawn. Fel rhyw fath o magic genie. Ond nawr, maen nhw'n trin Samuel yr un ffordd. Beth maen nhw'n neud yw, dim ond bod Samuel yn gyda ni, dim ond bod Samuel yn gweddio, dim ond bod Samuel yn aberthu'r offrwm, bydd popeth yn iawn. Nid yn gweld y Duw sydd yn ymateb i Samuel. Y Duw sydd yn tosturio tuag at Samuel. Nid Samuel sydd yn special, Duw Samuel sy'n special. Ac unwaith eto, maen nhw'n rhoi pwys ar yr un maen nhw'n gallu gweld yr arweinydd yma. Nid y Duw sydd tu ôl i'r arweinydd. A felly maen nhw eisiau rhywun arall, gweledol, rhywun o'i blaenau nhw yn frenin i fod, yn rhywun maen nhw'n gallu falle pwyntio o flaen y gelyn a dweud, edrychwch pwy sydd gyda ni. Chi'n gallu gweld mae mor rymus, mae mor special, mae mor dda. Chi'n gweld nath Samuel ddweud ym Mhenod 7, os chi'n cofio, nath ei osod carreg, a'i alw fe'n Ebenezer. Hyd yma y cynorthwyodd Samuel ni? Na, yr arglwydd. Y cynorthwyodd yr arglwydd ni. Oedd Samuel eisiau esbonio i'r bobl, Duw sydd wedi rhoi buddigoliaeth, nid fi.
Ond dyw'r Israeliaid ddim yn gweld hynny. Maen nhw eisiau rhywun i brwydrau drostyn nhw. A nid fi sy'n dweud hynny, nhw sy'n dweud hynny. Edrychwch ar y diwedd y benod adnod ei ymateb nhw i Samuel a rhybydd Samuel. Adnod 20, neu 19 a 20. Gwrthododd y bobl wrando Samuel na meddent, mae'n rhaid i ni gael brenin i ni fod yr un fath ar holl genhedloedd, gyda brenin i'n barnu a'n harwain i ryfel ac ymladd ein brwydrau. Ymladd ein brwydrau ni. Dyn nhw ddim eisiau gwneud eu gwaith caled o adnabod, o berthyn, o geisio'r arglwydd ei hunan, maen nhw eisiau rhywun arall i wneud popeth er ei mwyn nhw. A chi'n gwybod mae temtasiwn i ni wneud hynny. I ni feddwl, wel, sa'n gwybod beth mae'r Beibl yn dweud am hyn, na i droi at such and such, a wneith ddweud wrtho fi beth mae'r Beibl yn dweud am hyn o'r llall. Na i bwyso ar hyd yn oed y gweinidog neu rhywun arall, yn lle bod ein perthynas ni gyda'r arglwydd. Os mae beth i fi'n cyhoeddi o'r pwlpit yw'r unig fwyd ysbrydol i chi'n cael, i chi ddim yn dibynnu just ar y gair wedyn, i chi'n dibynnu ar beth mae'r arglwydd yn datguddio i fi trwy'r gair. Ond wedyn, diw'ch perthynas chi ddim yn berthynas chi ar arglwydd. Mae eisiau mwy na hynny. Nid jyst beth i fi'n dweud wrthoch chi. Chi gerdded gyda'r arglwydd trwy'r dydd bob dydd. Peidiwch â dibynnu ar yr Samuel eich dydd chi. Peidiwch â dibynnu ar arweinydd. P'un mae'r arweinydd yn dda neu ddim. Nid Samuel yw'r broblem fan hyn. A mae Samuel wedi pwyntio at yr arglwydd trwy'r amser. Hyd yma cynorthwyodd yr arglwydd ni. Ac eto maen nhw'n troi ac eisiau Samuel newydd nawr. A dyma mae'r arglwydd ei hunan yn dweud, rhag ofn bod chi dal yn meddwl, Aaron, mae'n bach yn anheg i awgrymu fod yr Israeliaid gyda cymhellion anghywir. Falle bod nhw wir eisiau plesio'r arglwydd trwy gael brenin. Adnod 6 i 9. Gofidiodd Samuel i bod yn dweud, roi ni frenin i'n barnu, a gweddiodd Samuel ar yr arglwydd. Dywedodd yr arglwydd wrth Samuel, gwrando ar y bobl ym mhopeth y maent yn ei ddweud wrthynt, oherwydd nid ti, ond my fi y maent yn ei wrthod rhag bod yn frenin arnynt. Os nag yw'n ddigon clir i ni gobeithio, sy'n byd arall ni'n neud, rili. Mae Duw ei hun yn dweud, maen nhw'n yngwrthod i. A nid y tro cyntaf yw maen nhw'n yngwrthod i o'r blaen, mae'n mynd mlaen i ddweud. Yr un peth yn ar ôl dydyn nhw mas yr aifft, maen nhw'n mynd ac yn ceisio diwiau eraill. Chi'n gweld mae'r arglwydd yn gweld y galon. Mae'n gwybod eu cymhellion nhw, a mae'n amlygu eu cymhellion nhw i Samuel. Dyn nhw ddim yn ceisio'r arglwydd, maen nhw jyst eisiau'r un gweledol yma. I fynd o'i blaenau nhw, rhyw fath o masgot bron, i fod yr un sydd yn gwneud y gwaith ac yn ymladd ei brwydro nhw, i ddweud wrthyn nhw beth eisiau wneud. Dyn nhw ddim yn ceisio'r arglwydd. Dyn nhw ddim yn gweddio. A mae'r arglwydd yn dweud, iawn, gad iddyn nhw. Gad iddyn nhw gael ei brenin, ond rhybuddio nhw, mae'n dweud. Ac os edrychwch chi ar adnod 10-18, dyna'r rhybydd sydd gyda ni, o pwy fydd y brenin yma. Os ych chi'n mynd am y brenin yma, dyma'r math o brenin fydd e. Okay? Mae'n esbonio pwy yw y brenin. A os chi'n darllen yr adnodau, sa'n ni'n mynd trwyddyn nhw gyd, beth i ni'n gweld yw, yn syml iawn, mae e'n frenin ofnadw. Mae e'n frenin sydd yn poeni am ei hunan, sydd eisiau elw i'w hunan. Mae e'n frenin sydd yn debyg iawn i Joel ac Obeia. Meibion Samuel. Dim gwahanol, eisiau elw, fodlon derbyn cildorn ac yn wath, yn mwy eto o bethau drwg mae'n ei wneud. A beth maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n dweud, nawn ni gael y brenin yna. Dyna brenin i ni moyn, i ni'n mynnu brenin. Pan oedd yn chwar fach Lydia, yn rhyw 5 mlwydd oed, eithon ni Ffrainc, lot o sôn am Ffrainc heddi, eithon ni Ffrainc ar wyliau. A
eithon ni i'r supermarché, fel maen nhw'n gweud, yr archfarchnad, Leclerc, os dwi'n cofio'n iawn. A nôl bwyd ac yn y blaen, fel chi'n neud, i fynd etre a dechrau paratoi bwyd. A dyma dad yn cael potel o win. Ddim fel arfer yn cael gwyn gytre, ond trachu'n Ffrainc, mae eisiau cael gwyn coch o se. So cael potel o win. A Lydia nawr, wrth gwrs, 5 mlwydd oed, 6 mlwydd oed, rhywbeth fel la, ddim wedi gweld gwyn o'r blaen. O, beth yw'r botel yma? A beth yw'r gwyn yma? Eisiau gwybod, wrth gwrs. O, fi'n hoffi gwyn, gallai gael gwyn. A dad yn dweud wrthi, wel na, dwi ddim yn flasus i blant. Mae'n sir iawn, mae'n chwerw, ti ddim yn hoffi fe. A mae'n gallu effeithio arnoch chi, felly ti ddim yn mynd i hoffi fe. Na, fyddai'n hoffi fe. Fi moyn e. Wel, ar ôl beth ti 4 neu 5 diwrnod o nagan bob amser cino a swper, dyma dad yn dweud, oce, iawn, ti'n meddwl bod ti'n mynd i hoffi fe. Fi'n gweithio ti bod ti ddim yn mynd i hoffi fe, gyd i'r sip bach lleia ohono fe. O, gret, byddai'n hoffi fe. O, a ddi'n excited, right? A dyma'n mynd, dyma'n cael sip lleia. Oedd hi'n mor excited, gwen fawr ar ei wyneb, o'r diwedd. Ac wrth gwrs, y funud ath e mewn, ath ei wyneb i droi. Oedd hi'n gweld mor sir oedd e, mor amleserus oedd e. Ac oedd hi'n trial am bach, o, mae'n neis. Na, dyw e ddim yn neis. Oedd hi'n gorfod cyfaddau o'r diwedd. Echa fi. Dyw e ddim yn neis, dyw e ddim yn bleserus. Ond mae'r bobl yma fel plentyn 5 mlwydd oed. Mae nhw'n cael y rhybydd, ti ddim yn mynd i lico'r brenin yma os y ti'n mynd lawr y ffordd yma. A maen nhw mor styfnig ar plentyn bach yna yn dweud, na, adnod 19, i ni'n mynnu brenin. Gwrthododd y bobl wrando ar Samuel, na meddent, mae'n rhaid i ni gael brenin, i ni fod yr un fath a'r holl genhedloedd. Chi bod, ffolineb yw ei feddwl ein bod ni'n gwybod yn well na Duw. Ffolineb yw ei feddwl ein bod ni yn gallu gwybod yn well na'n tad nefol ni. A mae'n egwyddor pwysig iawn fan hyn pan ni'n yn mynd trwy fywyd, yn gyffredinol. Os i ni'n meddwl ein bod ni'n gwybod yn well na Duw, mae yna broblem. Os i ni'n dod at y Beibl, ein approach ni at y Beibl yw, gawn ni weld os i fi'n gallu cytuno gyda beth mae Duw yn dweud, cyhyd a bod fi'n hapus gyda beth mae Duw yn dweud sydd yn wir, i ni'n dod at y Beibl mewn ffordd hollol anghywir. Dyle fe ddim bod ni lan fan hyn a'r Beibl lawr fan hyn. Y ffordd arall yw e. Mae'r Beibl lan ac i ni lawr. Ac i ni'n dod ac yn edrych lan at air Duw ac yn dweud, wel arglwydd, dysga fi beth sydd yn iawn. Dysga fi beth yw dewyllus di, beth yw dy reolau di, beth yw daioni, beth yw drygioni. Nid y ffordd arall o gwmpas. A mae hwnna'n rhywbeth mor bwysig yn ein dydd ni. Oherwydd, os i ni'n dod at y Beibl ac yn meddwl, wel, ydy hwn yn gallu cael ei gysoni gyda'n ffordd i o feddwl? I ni'n mynd i twisto gair Duw, i ni'n mynd i wyrdroi i siwtio ni. A'r rheswm fi'n dweud oherwydd mae'n digwydd yn barod mewn eglwysi sy'n galw ei hunan yn efengylaeth. Mae'n digwydd, mae pobl yn troi at y gair a mae'n dweud, wel, mae rhai pobl wedi meddwl am filoedd o flynyddoedd bod y gair yn golygu hyn, ond rili, oedd e'n golygu hynny yn ei gyd-destun y pryd hynny. Na. Beth bynnag mae'r gair yn dweud, mae'r gair yn sefyll. Os yw ein anesmwytho ni, gwd, dyle fe. Mae Duw yn dymuno fod e'n. Mwyn i ni fod yn un a'i aire yn y pen draw. Fe yw'r crochennydd, ni yw'r clai. Ni sy'n cael ein siapio i fod fel yr arglwydd Iesu. Nid y ffordd arall rownd. I ni ddim yn siapio gair Duw i fod yn ein siwtio ni. Meddyliwch am eich hunan fel pottery, darn o grochenwaith. Neu darn o glai sy'n cael ei siapio. Os ych chi'n meddwl eich bod chi wedi cael eich ffurfio'n berffaith yn barod, beth all Duw wneud gyda chi? Wel, dim byd. Dim ond siapio i ddwylo fe o'ch cwmpas chi, ond nid dyna ddymuniad yr arglwydd. Ffolineb, fel i ni'n gweld fan hyn yw i feddwl ein bod ni'n gwybod beth i ni angen. A felly, yn ein cerddediad ni gyda'r arglwydd, gael annog ni, bob dydd, i blygu glin i'r arglwydd. Ac i atgoffa'n hyn yn arglwydd siapia fi.
Gwna fi'n un sydd yn debyg i'r arglwydd Iesu. Os oes pethau yn y mywyd i sydd angen i fi newid, os oes angen plygu mewn unrhyw ffordd, plis dangos i fi arglwydd. Plis amlyga hynny i fi. Gwna fe mor glir a rho ras i fi i newid. Oherwydd fi yw'r un sy'n amherffaith. Nawr, mae'n gorffen gyda yr arglwydd yn dweud wrth Samuel, gwrando ar ei cais a rho frenin iddyn nhw. A mae Samuel yn grac yn dweud wrthyn nhw, ewch adre bob un. Dyw e ddim yn dweud wrthyn nhw, o na fe, gret, chi wedi cael be chi moyn. Mae'n dweud wrthyn nhw, ewch adre. Fi wedi cael digon ohonoch chi, basically. Chi'n gweld mae Samuel nawr yn gorfod brwydro gyda'r reality yma. Mae'n gwybod bod beth maen nhw'n wneud yn anghywir. Maen nhw'n gwybod mai nid dyma beth sydd ei angen arnyn nhw, ac eto mae Duw yn rhoi beth maen nhw moyn. Nawr y cwestiwn yw, pam mae Duw yn rhoi beth maen nhw moyn? Mae'n rhoi beth maen nhw moyn achos mae Duw yn gwybod y diwedd o'r dechrau. Mae'n gwybod mae hwn yn mynd i eu helpu nhw yn y pen draw i ddod yn ôl at yr arglwydd. Maen nhw angen dysgu, maen nhw angen eistedd o dan frenin drwg mwyn gwybod beth yw ei gael brenin da yn y pen draw. Maen nhw angen deall, os maen nhw'n meddwl bod nhw'n gwybod yn well, na i roi beth maen nhw'n meddwl sydd yn well iddyn nhw, nes bod nhw wedyn yn dod nôl atai a na i roi beth maen nhw angen iddyn nhw. A gras Duw yw hynny, gras rhagorol Duw yw bod e'n fodlon ein cosbi ni mwyn ein gwella ni, mwyn ein bendithio ni, mwyn dod â ni yn ôl. Chi'n gweld mae'n rhoi brenhinoedd drwg pan maen nhw'n gofyn am frenin drwg, ond ni'n gwybod, achos fi'n siŵr bod chi wedi darllen yr hanes, mae yna frenin gwell yn dod. Mae e'n darparu brenin yn y diwedd, y brenin mae e'n ei ddewis, sef Dafydd. A mae Dafydd yn gysgod o y brenin mawr. Os ewn ni nôl am eiliad at Deuteronomium 17, mae'n dweud, cei gymryd brenin y bydd yr arglwydd dy Dduw yn ei ddewis. Ac am y brenin yna, os newch chi ddarllen ymlaen, mae'n dweud bod e'n hollol wahanol. Nid yw'r brenin i amlhau merch iddo'i hun, nac i yrru ei bobl yn ôl i'r aifft mwyn hynny, gan fod yr arglwydd wedi eich gwachardd rhag dychwelyd ar hyd y ffordd honno. Dyw e ddim yn ceisio elw. Dyw e ddim yn frenin wedyn sy'n lluosogi gwragedd, sydd yn eisiau bodlonrwydd a llawenydd corfforol neu ffril corfforol. Yn yr un ffordd wedyn, i ni'n clywed bod e'n ffyddlon yn dilyn rheolau'r arglwydd. Mae'n dweud wrthyn ni, bydd e'n cadw holl eiriau'r gyfraith hon. Mae'n ni'n pwyntio ni at y brenin mawr, y brenin da wrth gwrs, yr arglwydd Iesu. A beth mae'n ein pwyntio ni felly ato yw y ffaith fod na frenhinoedd yn mynd i gael ei darparu sydd yn frenhinoedd gwael. A nid damwain yw hynny. Nid damwain yw fod Saul wedi cael ei anfon. Saul yw y brenin gwael gyda llaw. Ond pwrpas Duw yw hynny mwyn dangos rhagoriaeth y brenin da, yr arglwydd Iesu. Yr un mae'r arglwydd wedi paratoi a wedi ddewis ein mwyn ni yr eneiniog o'r dechrau. Chi'n gweld, wrth i ni fynd trwy fywyd, i ni'n mynd i weld lot o ddiwch, lot o bechod, lot o bethau aniwiol. A falle bod chi'n gofyn y cwestiwn, pam? Pam y diwch yma? Pam yr holl aniwioldeb yma? Fel mae Samuel mae'n siŵr yn gofyn, fan hyn, pam bydde fe'n gadael i'r genedl fynd i'r fath dwll? Wel, oherwydd bod nhw wedi dewis y diwch. Ond mae'r arglwydd yn gadael iddyn nhw ddewis y diwch mwyn i oleini ei ogoniant ei ddisgleirio gymaint mwy pan mae e'n tywall ei oleini. Chi'n gweld pan mae'r brenin Dafydd yn dod, allwch chi ddychmygu'r ffril. Pan mae Duw yn dewis Dafydd a mae'r genedl yn ffynnu. A nawr fod yr arglwydd Iesu wedi dod, y llawenydd fod na un sydd wedi sefydlu teyrnas dragwyddol. Mae hwnna'n rhagorol fod yr arglwydd yn datguddio rhywbeth o ei ogoniant a'i oleini i ni yng nghanol diwch y byd i ni'n byw ynddo. Felly dathlwch eich bod chi'n gallu gweld y goleini yna, yn gallu gweld fod Duw yn gweithredu yng nghanol byd aniwiol. Falle eich bod chi'n gofyn y cwestiwn, fi'n gofyn y cwestiwn, arglwydd pam fod ein llywodraeth ni'n lywodraeth aniwiol? Pam bod ni'n byw mewn gwlad sydd bellach wedi troi cefn arno ti? Wel, ni wedi dewis hynny.
Ond i ni ddim yn gorfod anobeithio oherwydd hynny. Mae yr un Duw sydd wedi troi pethau o gwmpas fan hyn. Ond y gwahaniaeth i ni yw ni ddim yn aros am frenin da, mae'r brenin da wedi dod. Mae ei deyrnas wedi ei sefydlu, a mae'n parhau i ychwanegu at y deyrnas yna hyd yn oed heddiw. A felly, i ni, mae eisiau ni gofio mae gyda ni y brenin. Mae gyda ni y brenin sydd ei angen arno ni. Peidiwch anobeithio yn niwch y byd. Ac wrth i ni edrych ar esiampl yr Israeliaid yn edrych ar y byd ac yn chwennu'ch pethau'r byd, a fi'n gorffen gyda hyn. Ein braint ni yw gallu edrych at yr arglwydd. Peidio edrych at y byd pan mae pethau'n mynd o'i le, pan mae pethau'n anodd, ond edrych ar yr arglwydd. Gorffen gyda 2 gymal o Colosiaid 3 ac o'r Rhufeiniaid 12. Felly, os cyfodwyd chi gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod, lle mae Crist yn eistedd ar ddeheulaw Duw. Rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y feiar. Ac yn y Rhufeiniaid 12, chi'n gwybod yr adnodau. Am hynny, rwyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rhowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chyd-ymffurfio ar byd hwn, ond bydded i chi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chi allu canfod beth yw ewyllus, beth sy'n dda a dderbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Amen.